Alah, lah. Hanya lah. Nyemplung pura tadi tadi. Rasanya tak kerasa. Rasa cuma ya, cuit lah rasa hilang. Rồi. Vô cửa này.
Jempol. Wih. Mantap. Sedih loh wih. Syukur apa? Wih. Wih. Tak bani. Pak cilik-cilik yang gregetnya aja. Lumayan. Aron. Kilo. Gue pakai. Iya. Nonton. Ini cekik gerakan aja.